Pfuxela vamakwerhu hi vito ra hosi ya hina Yesu Kriste, ku rhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Eka sonto ya ti 6 September na mi rhamba eku yingiseni ka rito ra Xikwembu leri hi nga ta ri kuma eka papila ra vumbirhi ra Timothy chapter 1 hi hlaya kusuka ka verse 5. A hi khongeleni. Hosi Tata wa hina, hi ta emahlweni ka wena esikwini leri hi titsongahata, hi ta kombela ku rhangeriwa hi wena no pfuniwa enkarhini lowu wa ku hlayiwa ka rito ra wena. Vulavula na timbilu na vutomi bya hina sweswi ni hi laha ku nga heriki. Hi tshembe wena, amen. Rito ra hina eka buku ya papila ra vumbirhi ra Timothy chapter 1 kusuka ka verse 5 ri hlayekisa xileswi: ndzi tsundzuka ta ku pfumela ka wena loku tiyeke, ku nga ku pfumela loku nga rhanga ku va eka kokwa wa wena Luwisa ni mana wa wena Yunika, kutani leswi ndzi tshemba swinene leswaku ku akile ni le ka wena. Leri i rito ra Xikwembu. Hosi a yi katekise ku hlayiwa ka rona, amen. Ndzimana leyi hi hlayaka yi vulavula hi timhaka leti tsaleriwaka Timothy hi muapostola Paul. Xikongomelo xa muapostola ku tsala papila leri a tsalela Timothy a ku ri ku n'wi khongotela, ku kondletela, ku n'wi nyika matimba eripfumelweni ra yena na le ntirhweni wa yena lowu fambelanaka na ku pfumela. U komba leswaku ripfumelo ra Timothy a ri lo teketana ri va kona empfhukeni, kambe ri na lomu ri sukaka kona. U ri ripfumelo leri ri tiyeke, leri a ri tivaka, a ri voneke eka Timothy, ri rhange ri aka, ri sungule ri aka eka kokwani wa yena Timothy loyi a va ku i Luwisa, na le ka mana wa Timothy loyi a va ku i Eunice, kutani ri tlulela eka lowa jaha loyi va nge i Timothy. Ni navela ku kombisa leswaku hinkwaswo kumbe swo tala leswi hi vaka na swona a hi swi kumi hikwalaho ka hina, hi swi kuma nkarhi wun'wanyana hikwalaho ka lava va hanyeke emahlweni ka hina. Xitsonga xi ri rihlampfu lerintshwa ri tiyisiwa hi lera khale, swi tlhela swi hundzuluxiwa ku rihlampfu lera khale ri tiyisiwa hi lerintshwa. Kambe entiyisweni a ku na rihlampfu lerintshwa loko ku nga ri na rihlampfu lera khale. Ku va na rihlampfu lerintshwa hi mhaka ya ku ve na lera khale. Ku na munhu lontshwa hi mhaka ya ku ve na munhu wa khale. Ni navela ku kombisa leswaku eka n'hweti leyi ya September, laha hi tlangelaka ndhavuko, laha hi tlangelaka mintolovelo, laha hi tlangelaka xikhale na vukhale, laha hi tsundzukaka leswi swi hundzeke swa minkarhi leyi hundzeke swa nkoka, hi fanele nakambe hi tekela enhlokweni leswaku na le ripfumelweni a hi hina Kambe hi lava va hi sunguleleke, hi lava va rhangeke va hangalasa evhangeli, kutani yi ta fikelela na hina. Muapostola Pawulo u kombisa leswaku wa swi vona leswinene leswi endliwaka hi Timoti, wa ri vona ripfumelo leri tiyeke leri kombisiwaka hi Timoti, kambe i navela ku nyika credit nakambe eka kokwa wa Timoti na mana wa yena, hikuva hi vona lava veke masungulo ya ripfumelo ra Timoti, hi vona va akeke foundation leyo tiya ya ripfumelo ra Timoti. A hi tlangeleni, a hi tekeleni nhlokweni, a hi xiximeni laha hi humaka kona, hambiloko hi ri karhi hi ya emahlweni. Hi marito man'wanyana, vunene bya wena, ku humelela ka wena Timoti, ha ku vona, kambe u yimile ehenhla ka makatla ya kokwa wa wena na henhla ka makatla ya mana wa wena. Lava va nga le ku fambiseni ka tikereke, swifundza, tipresbeteri, hambi yi ri kereke hinkwayo, swi nga endleka va vona onge ti va le ku humeleleni emintirhweni ya vona leyi va nga ku yi tirheni, va tlhela va tikhuzela, va vona onge ti va tlula lava nga va rhangela emintirhweni leyi va nga ka yona. Kambe ntiyiso wa kona hileswaku va le ku improveni ka leswi tirhiweke hi van'wana, va le ku antswiseni, va aka ehenhla ka leswi akiweke hi van'wana. Kahle kahle minkarhi yin'wanyana vo penda, vo decorate ntsena, structure xi yimisiwile hi lava va nga rhanga va tirha emahlweni ka vona. Kutani eka n'hweti leyi a hi tsundzukeni vakulukumba lava va hi rhangeleke entirhweni wa ku aka mindyangu ya hina. A hi xiximeni evakulukumba lava hi rhangeleke emintirhweni ya ku aka na ku rhangela tikereke ta hina. A hi xiximeni evakulukumba lava hi rhangeleke entirhweni wa ku aka hambi ri ri tiko ra hina. A hi tsundzukeni eka nkarhi lowu evamakwerhu kumbe vana va hosi Xikwembu lava sukeke etikweni ra rikwavo ra le kule eEurope, va suka va sukela maxaka ya vona, va ta hangalasa evhangeli, va byala kereke etikweni ra hina, laha hina namuntlha hi tinyungubyisaka hikuva swirho swa yona. Ku ve na ti-sacrifices letikulu leti va ti endleke enkarhini lowu ku tlangela heritage. A hi va tsundzukeni na vona, hi tsundzuka na mintirho ya vona. Na loko hi karhi hi tirha, a hi tirheni hi ri na mafulufulu, hi ri na ku khensa, hi ri karhi hi swi tiva ku mintirho ya hina yi fanele yi va xixima, hikuva va endlile mintirho leyo saseka. Onge hosi Xikwembu xi nga va na hina, xi hi pfuna hi tsundzuka leswaku vakokwa wa hina, vamana wa hina, vatata wa hina, vabuti wa hina va hi pfunile eku va hi va leswi hi nga swona namuntlha. Sweswi ni hi laha ku nga heriki, hi khensa hosi. Amen. A hi khomele. A wu khensa hosi Xikwembu xa hina hikwalaho ka tintswalo na rirhandzu ra wena leswi hi kombaka swona siku rin'wana ni rin'wana. Hi pfune we hosi hi ku tsundzuka lomu hi humaka kona, hi ku tsundzuka eku tikarhata ka malandza ya wena lava va hi dyondziseke rito ra wena, lava loteke ku pfumela ka hina, lava va hi tiyiseke, va hi khongoteleke, va hi wundleke eripfumelweni. Xikwembu xa matimba hinkwawo, hi pfune eku va khongelela, hi pfune eku va anakanya emikhongelweni ya hina, leswaku va wena lava va katekisaka no va kwetsimisa. A Yesu Kriste hosi ya hina. Amen.